Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, nanhte hta e anga nga malit ga law. Anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, ntsa na arai hpe myit manoi nga mu, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, kamsham ai kashu kasha ai na asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw galoi mung dinghta ga hpe myit manoi na asak hkrung ai hpe n ra sharawng ai re. Lam shagu hta, ahkying aten shagu hta, Karai Kasang hpe, mungga hpe galoi mung myit manoi nna, shi hta galoi mung myit du taw na hpe Karai Kasang ra ai, mungga hpe hti mayu ai. Kolose ni kaw shagun ai laika daw kaba 3 kaji 2, ga ntsa arai ni hpe myit hkum manoi myit, ntsa na arai hpe myit manoi nga mu. Ndai gaw anhte hpe tsun da sai, ga ntsa na arai ni hpe myit hkum manoi myit. Ga ntsa ngu ai mungkan hte seng ai lam, tinang a hkum sai shan hte seng ai lam, ndai ni hpe anhte myit manoi ai sha, ntsa na arai ngu ai Karai Kasang hte seng ai, mungga hte seng ai lam hpe anhte myit manoi nga na hpe Karai Kasang ra ai. Rai timung, dai ni kamsham ai kashu kasha ni, anhte hta e law law byin chye gaw hpa baw ta ngu shaloi, ga ntsa na arai, ngu majaw gaw mungkan lam hte seng ai, tinang a hkum sai shan hte seng ai lam ni hpe hkrai sha madung da ai, ndai hpe hkam sha ai. Rai timung, Karai Kasang hte seng ai lam hta anhte hpa n hkam sha wa, ndai lam gaw dai ni anhte hta e n byin gring ai lam re. Dai ni anhte gaw mungkan hte seng ai lam, tinang a hkum sai shan hte seng ai lam, ndai hpe gaw anhte grai ahkyak da nna, ndai na matu grai sha anhte myit ai. Ngu mayu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte myit pyaw na lam hkrai sha anhte tam ai. Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hta e, anhte myit pyaw na lam hta, anhte a hkum sai shan hte seng ai lam hta pyaw na lam hta, anhte a wenyi hta grau nna pyaw na hpe Karai Kasang ra ai. Kamsham ai asak hkrun lam ngu ai gaw, Hkristan asak hkrun lam ngu gaw, wenyi asak hkrun lam hta pyaw ai, wenyi asak hkrun lam hta galoi mung kabu gara ai asak hkrun lam hpe tsun ai. Rai timung, dai ni anhte gaw tinang a myit ra ai, tinang a hkum sai shan a myit pyaw lam hpe hkrai sha, dai ni anhte madung da nna sak hkrung wa ai hpe anhte mu lu ai. Dai rai majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni kaw na anhte na asak hkrun lam hta mungkan hte seng ai lam hpe madung n da saga, ngu nna mungkan hte seng ai lam hpe madung n da saga ngu shaloi, anhte hpa mung n galaw sha, lata hkungtum na dung daw ga ngu n re. Yawng mayawng hta e, hpa lam hta rai timung, Karai Kasang hpe galoi mung myit dum na matu, lam shagu lam shagu hta, ntsa hte seng ai, Karai Kasang hte seng ai lam hpe galoi mung anhte myit dum na matu re. Ndai hta anhte myit manoi nga na matu re. Kalang marang dai ni anhte makawn shabrang ni sumtsaw lu ai aten hta, sumtsaw nnan lu wa shaloi, mahtai nnan lu wa shaloi, tinang a sumtsaw hpe galoi mung myit dum nga ai zawn, ga shadawn dai zawn, anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hpe lam shagu hta, lam shagu hta e myit dum na, mungga hpe lam shagu kaw anhte myit manoi nga na matu re. Nang hpa galaw timung, gara kaw du nga timung, kadai hte rau hkawm sa nga timung, mungga hpe galoi mung myit dum nna dai hta manoi nga na matu re. Hpa majaw, mungkan gaw hten za ai mungkan re ai. Dai ni mungkan gaw anhte hpe jahten za mayu ai. Satan gaw anhte hpe jahten za mayu ai. Dai majaw anhte myit mada ai lam, anhte manoi taw nga lam, anhte myit kraw kaw rawng ai lam, mungkan lam hpe anhte myit manoi wa sai nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw hten za de du na. Ga shadawn na, dai ni anhte dinghku hta nkau mi hpa majaw num kachyi tawn wa ai, hpa majaw la kachyi tawn wa ai, hpa majaw dinghku ni hka bra ma wa ai ta ngu gaw, anhte na asak hkrun lam hta ndai hpe myit yu shaloi, dinghku hta e madu jan madu wa gaw shada da langai hte langai myit hta e manoi hkat ai lam n nga ai shaloi, hka garan wa re, hka garan wa. Ga shadawn na gaw, tinang a ningrum ningtau wa mung, tinang a ningrum ningtau jan hpe e, myit manoi ai lam n nga mat ai, shi kaw galoi mung myit dum ai lam n nga ai nga jang, dai ni ndai la ndai gaw kaga num tam wa na sha re. Hpa majaw, shi myit manoi taw ai lam n nga masai. Dai zawn sha, dai ni anhte mung mungga hta myit manoi ai lam n nga yang, anhte mungkan lam gaw asak hkrung mat na re. Dai shaloi hpa baw rai wa na ta ngu shaloi, anhte na asak hkrun lam gaw hkrat sum ai Hkristan asak hkrun lam rai na. Dai majaw, anhte gaw Karai Kasang a man hta hkrat sum ai, dingnye lu ai Hkristan ni n tai u ga, dinghta hte seng ai lam hpe myit mada ai n re ai sha, ga ntsa na arai ni hpe myit mada ai n re ai sha, ntsa na arai ngu ai Karai Kasang hpe mungga hpe galoi mung myit manoi, myit mada let asak hkrung nga ga, ngu na n-gun jaw ai. Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga kaw asak hkrung ai aten hta, gara hpe myit manoi ai ta ngu shaloi, Kawa Karai Kasang a nsen hpe galoi mung manoi nga ai. Dai majaw hpa baw kami galaw yang galaw, Kawa Karai Kasang a shangun ai lam, Kawa Karai Kasang a nsen hpe galoi mung madung da madat mara ai ngu hpe, dai ni mu lu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni mung, Yesu Hkristu anhte hpe galaw dan lai mat wa sai kasi ningli hte maren, lam shagu lam shagu hta hpa lam hta rai timung, Yehowa Karai Kasang hpe anhte hpe lam woi ai yawng mayawng hpe chye ai Karai Kasang hpe, mungga hpe manoi nna, ndai hta anhte kamsham ai hte sak hkrung nga ga, ngu na, ga ntsa na arai ni hpe myit manoi ai lam n nga ai sha, ntsa na arai hpe myit manoi nga ga, ngu ai mungga hte n-gun jaw ai, hkam la ni yawng a ntsa, Karai Kasang madat na shaman u ga law.